สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Facebook paˇ awˬ maˇ k'oˆ, YouTube paˇ awˬ maˇ k'oˆ, teˇ hpawˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. Kaˇ-oˬ le naˍ, YouTube paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ aˉ kaˇ le naˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ kaꞈ aˉ hk'awꞈ a laˇ mawˬ le YouTube paˇ awˬ. Kaˇ-oˬ laˇ, YouTube paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, kaˇ-oˬ laˇ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh teˇ peu-eˬ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ heꞈ mehˍ. Awˬ bon te leh Facebook paˇ awˬ tuˉ k'o le, chi teˇ hkui 154 g'aˇ taˆ la awˬ lawn. Aˉ meh haˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ g'a taˆ la ve, hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ k'o le, kanˉ te kuiˬ awˬ te awˬ, kanˉ te paˍ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htehꞈ laˇ ve ceˇ, kanˉ hiˇ ve naˉ le, ngaˬ hui kanˉ te paˍ awˬ moˍ htaꞈ kanˉ hiˇ tcuh laˇ ve le, hk'e te leh awˬ maˇ g'a chehˇ a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o k'awꞈ la-oˬ ve, k'awꞈ la leh kiˍ jaˇ ve, k'awꞈ la leh kiˍ jaˇ leh chi teˇ hkui ไลฟ์สด te taˆ laˇ-oˬ mehˍ le, hiˉ naˍ liꞈ maˇ gaˬ heꞈ kaꞈ ไลฟ์สด te taˆ laˇ-oˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ laˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la tuˬ yoˬ. YouTube paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaˇ-oˬ le naˍ. Kaˇ maˇ kaˇ hk'aiˉ hpehꞈ kaꞈ le awˬ bon te leh teˇ peu-eˬ a ciˉ hto laˇ mehˍ. YouTube paˇ ve, oˇ, YouTube paˇ kaꞈ 84 g'aˇ taˆ la-oˬ law mehˍ, maˇ nga-e mehˍ teˇ hkui teˇ kaꞈ. Nai hki-oˬ, Laˇ huˍ, Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ caꞈ deuˉ caꞈ heh le, kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ feu taˆ laˇ mawˬ, kaˇ maˇ kaˇ ve awˬ maˇ k'awꞈ hto laˇ mawˬ mehˍ. Laꞈ nawˉ peuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ga nyiˉ hpehˇ a laˇ le, YouTube paˇ awˬ maˇ k'o Facebook paˇ awˬ kaꞈ naˉ, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ le กดติดตาม g'a ga te laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le กดติดตาม le g'a ga te a laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ le teˇ g'aˇ le le, teˇ hpawˇ le le kaˇ daꞈ laˇ. YouTube paˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ, Facebook paˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ kaˇ laˇ mehˍ. A ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ. Nawˬ hui maˇ g'a ga chehˇ laˇ k'o shu kaꞈ maˇ mawˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ awˬ a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon te leh naˉ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ le. YouTube paˇ ve 123 g'aˇ gaˬ la-oˬ law, awˬ bon uiˍ jaˇ le yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Aˉ meh aˉ chaw maˇ chehˇ leh le maˇ g'a taˆ la ve naˉ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ k'awꞈ la-oˬ le, k'awꞈ la leh taˆ la chehˇ-oˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve taˇ luˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve taˇ luˇ mehˍ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ. Maˇ ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ law k'o le piˇ a nyi le. Nawˬ hui piˇ ve hk'e le nawˬ hui kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ, teˇ peuˬ a ciˉ hto laˇ le YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ a mehˍ, saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ YouTube paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o e, ngaˬ k'o tawˇ yaw k'ai k'o e, maˇ suhˍ ve mehˍ le. Nawˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Aˉ meh haˉ maˇ chehˇ a ve le, nawˬ awˬ ดอยสะเก็ด hpawˇ vuiˇ jaˇ kuiˬ k'ai a ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ma le. Nawˬ awˬ ดอยสะเก็ด awˬ le สวนทวีชน k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui kanˉ te paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ le kanˉ hi ve, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ kanˉ hi ve le. Hk'e te leh nawˬ teˇ haˉ haˉ ve aˉ meh haˉ, nawˬ kaꞈ haˉ ve, hk'e te leh kanˉ te ve a shaꞈ 60 k'awꞈ biˇ-oˬ ve teˇ moˍ aꞈ naˉ le, งานเกษียณ k'oˆ ve le, pawehˇ teˇ hpaˍ te piˇ ve le. Yawˇ hui kanˉ te laˬ ve 60 k'awꞈ biˇ ve kanˉ jehˇ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ ha k'a piˍ-oˬ pawehˇ te piˇ ve le aˉ meh haˉ htaˇ. Hk'e te leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ maˇ g'a taˆ la naˉ le, aˉ hk'awꞈ kaꞈ maˇ chehˇ a leh, le nawˬ resort le, resort สวนทวีชน k'oˆ ve nawˬ haˉ leh naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ k'awꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˆ la chehˇ-oˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ taˇ leuˉ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law cawˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ha loꞈ la mehˍ le, sa taˇ laiˉ g'aˇ ha lehˬ naˍ le, laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ naˍ, maˇ suhˍ mehˍ le. Chaw yaˇ chaw dawˇ cawˇ ve maˇ shuˍ daꞈ naˉ, teˇ hpaˍ law k'o aˉ hpiꞈ hpehˇ ve ceuꞈ ve, teˇ hpaˍ law k'o chawˇ-e ve ceuꞈ ve le, teˇ hpaˍ law k'o tcuh cuˇ-e ve ceuꞈ ve naˉ le, chaw yaˇ kaꞈ dawˇ cawˇ ve ceuꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ kaꞈ teˇ hpaˍ nyi ma luˬ tuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, sawˉ laˬ moˍ caꞈ law k'oˆ leh le, kaˇ-oˬ mehˍ, saꞈ ma-oˬ ceˇ, Laˇ huˍ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. A lo yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ gaˇ ve ceˇ, laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te laˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ jiˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, maˇ g'a haꞈ piˇ a sheˍ le, awˬ lawn maˇ g'a cehˇ daꞈ a heˍ a teˇ hkui ngaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve peuˬ aˉ k'o nawˬ hui geh โทรศัพท์ te laˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo naˉ mawˇ hawˇ gaˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ meh haˉ keu laˇ-oˬ mehˍ, biˇ la yoˬ mehˍ, biˇ la yoˬ mehˍ, mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ te te lawˆ ve shehˆ hinˉ baꞈ ve chaw shehˆ nyi shehˆ haˉ hawˇ ve le, mawˇ hawˇ ve shehˆ nyi shehˆ haˉ. Hk'e k'o hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ te tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ chaw 17 nyi taˍ leh 19 nyi, 1 ha pa January ha pa htaˇ te k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Awˬ te lehˬ a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo te tuˬ yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ le, mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ meh haˉ te keu laˇ-oˬ mehˍ. 10 ha pa htaˇ maˆ ca g'awˆ ve le, teˇ hkui awˬ maˆ ca kaꞈ maˇ g'awˆ heꞈ. Awˬ meh ceh awˬ lawˉ g'awˆ heꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ gaˇ ve le, awˬ chawˇ awˬ meh leh meh leh te haw puiˉ shiˍ g'uiˬ กาแฟ le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hawˇ gaˇ ve, mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh haˉ keu laˇ-oˬ mehˍ le, awˬ meh haˉ keu laˇ-oˬ. Peuˬ a laˇ k'o lehˬ, biˇ a laˇ k'o lehˬ, peuˬ a laˇ k'o peuˬ e ve mehˍ le, awˬ leuˉ htehꞈ kuiˬ maˇ cawˬ awˬ ti biˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui a ciˉ leuˉ a heꞈ mehˍ le, a ciˉ leuˉ a heꞈ mehˍ le. A shu teˇ g'aˇ lehˬ awˬ meh maˇ g'a keu heꞈ ve law k'o haˉ keu laˇ-oˬ le. Haˉ keu laˇ-oˬ mehˍ. Ngaˬ geh โทรศัพท์ te laˬ kaꞈ hpehꞈ, saꞈ ma chiˇ shiˍ saˍ laꞈ iˉ liˇ sehˉ geh awˬ te k'ai kaꞈ hpehꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ Line ID chi teˇ hkui ngaˬ taˆ ve nyi a nyi sheˍ le, Line ID naˉ le. Le chi ve a, chi ve a naˉ le, chi ve a nyiˇ keu leh awˬ สแกน leh awˬ add laˬ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ le law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ tuˬ ve awˬ lawn naˉ. Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le, loꞈ la gaˬ peuˬ ve law k'o, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˇ laˇ le, kaˇ-oˬ mehˍ, gaˬ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh le, aˉ meh haˉ te haˉ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ nyi ma haˍ jaˇ le. Hk'e k'o, haˉ k'awꞈ laˇ-oˬ mehˍ le, haˉ k'awꞈ laˇ-oˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ peu-eˬ sheˍ le, YouTube paˆ kaꞈ 240 g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law vaˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ chi ngaˬ loꞈ la vaˇ ve mehˍ, nawˬ hui a law la ve. A loˬ, nawˬ hui a law la ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ. sa taˇ kaˬ laiˉ law yuˬ taˆ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ haˉ loꞈ laˇ-oˆ mehˍ le. Awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ haˉ pehˍ piˇ mehˍ. G'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ, caˉ daꞈ ve kaꞈ cawˬ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve kaꞈ cawˬ le. Haˉ loꞈ laˇ-oˆ mehˍ. Laiˉ law cawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. นายกรัฐมนตรี kaꞈ g'a-oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายก maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le, นายก kaꞈ g'a-oˬ le. Ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. นายก g'a-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le haˉ loꞈ laˇ-oˬ mehˍ. Haˉ loꞈ laˇ-oˬ, sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve cawˬ mehˍ le. Nawˬ hui geh paˇ-oˬ ve sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ-aw le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, maˇ mawˬ ve sehˆ haˉ gaˬ-oˬ mehˍ, gaˬ la-oˬ mehˍ law, gaˬ la-oˬ mehˍ law na chehˇ ve ceˇ. Sehˆ haˉ ve chaw hkawꞈ nyi suhˉ nyi le, hkawꞈ nyi suhˉ nyi ngaˬ kaꞈ saˇ tcuhˉ g'aˬ le, kanˉ jehˇ a ve na. Yaꞈ k'aˉ mehˍ aˉ htaˇ chaw ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ ve awˬ lawn cawˬ leh le maˇ g'a taˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ le kanˉ hiˆ ve, kanˉ te ve chaw a shaꞈ 66 biˇ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a peˬ awˬ pawehˇ kaꞈ te piˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ k'ai a ve naˉ hk'e te leh maˇ g'a taˆ la ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ aˉ tuˉ k'o taˆ la-oˬ mehˍ. Taˆ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Laˇ huˍ po Laˇ huˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le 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 awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ haˉ taˆ la-oˬ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw ngaˬ loꞈ la vaiˇ a ve mehˍ, nawˬ hui a law la ve le. Teˇ haˉ le k'o nawˬ hui ngaˬ law tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ ngaˬ nawˬ hui a law la ve naˉ, nawˬ hui ngaˬ teˇ law la le, yaꞈ puiˉ ngaˬ nawˬ hui a k'awꞈ law la ve mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ le, teˇ pawˆ le le kaꞈ, teˇ pawˆ le le kaꞈ kaˇ daꞈ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, kaˇ daꞈ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. A loˬ, tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh le, รัฐบาล awˬ suhˉ awˬ moˍ pa laˇ k'o le, ngaˬ hui kaꞈ kanˉ te hk'aˇ kaꞈ g'a pa k'ai ve k'oˆ ma. Kanˉ te hk'aˇ kaꞈ g'a pa ve mehˍ le, awˬ hoˉ awˬ naˬ awˬ suhˉ pa laˇ k'o le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chaw, yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ mehˍ. Law a ve mehˍ le, nawˬ hui a law a laˇ ve teˇ hkui awˬ naˉ nawˬ hui a law a ve mehˍ. Chaw pawˆ pawˆ ve Laˇ huˍ yaˇ law daꞈ chehˇ ve mehˍ le, chi teˇ hkui le law daꞈ chehˇ ve. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le naˍ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la chehˇ ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ, shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, le yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ k'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ k'awˇ nyi yoˬ mehˍ. Le yaꞈ nyi awˬ suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suh hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, teꞈ chiˉ kanˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw leh liˇ maˇ naˍ maˇ gawˬ ve law k'o lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ cuꞈ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh na la chehˇ ve 982 g'aˇ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve 1000 g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le 413 g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawn peu teˇ pawˆ loꞈ la ve law k'o, กดติดตาม le follow cu lu k'awehˉ teˇ hpaˍ g'a ga hiˆ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ hk'e g'a ga hiˆ a laˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ la piˇ leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˉ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le oˇ paˉ oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ. Leh le oˇ paˉ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˉ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ to vuiˇ daꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu ve nyi ma suhˍ lehˬ maˇ vuiˇ daꞈ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu po Laˇ hu cuˇ caˇ leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo Laˇ hu po Laˇ hu awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Shu chaw ceuˬ po te ve maˇ heˆ, ngaˬ hui Laˇ hu po cuˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 15 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ hk'aˇ suh nyi ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ yaꞈ la ve yoˬ. Laˬ chehˇ a ve le yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ 10 nyi taˍ leh 11 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 10 nyi taˍ leh 11 nyi law k'o shawˉ pawˍ loꞈ e ve yoˬ. Lawˬ hkawˇ ve mehˍ โทรศัพท์ te loꞈ la laˇ ve ngaˬ nyiˇ baˬ ve yoˬ le a ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ โทรศัพท์ yehˇ leh ไลฟ์สด te chehˇ ve htaꞈ pa taw le, haꞈ laˇ maˇ g'a naˉ le nawˬ aꞈ haꞈ laˇ k'o ngaˬ ไลฟ์สด te chehˇ ve suˆ ce ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ awˬ hkawˇ pawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ teˇ peuˬ tcuhˉ taˇ te a laˇ heˆ le a ma teˇ hkui ngaˬ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ peuˬ aˉ htaˇ leh le te laˬ laˇ le chaw na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ kaꞈ gaˬ-oˬ le naˍ, le Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 10 nyi taˍ leh 11 nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ 60% taˍ leh 80% tehˆ g'a taˍ ve law mehˍ. Peuˬ aˉ leh 12 nyi taˍ leh 15 nyi law k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ ceˇ. 40% taˍ leh 60% ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ hk'a shuˍ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw kaꞈ le hk'a shuˍ law mehˍ le. Hk'e te leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law mehˍ le. กรุงเทพ hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ-oˬ law le. Hk'e k'o, chaw paˇ oˇ paˇ lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ 10 nyi taˍ leh le 11 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ kaꞈ สถิติ piˇ laˇ taˍ ve gu hehˇ leh faꞈ ceˇ mehˍ. le. 10 nyi taˍ leh 11 nyi hk'a gaˬ 60% taˍ leh 80% ceˇ. Hk'e te leh 10 nyi nyi law k'o a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve tuˉ k'o maˇ heˆ naˉ le, 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o gu hehˉ leh faˍ taˍ cawˇ ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi a nyi shaˍ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ ve hk'a suhˍ naˉ le, chi awˬ na hkaˇ bon piˇ laˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. กรมอุตุนิยม k'oˆ ve hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ ve mehˍ. Hk'e k'o gu hehˉ leh faˍ ceˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ 100 ve a 70% ceˇ le. Hk'e k'o จังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ ceˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve. Hk'e k'o htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ law mehˍ le, mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก กำแพงเพชร hpawˇ le mvuhˇ hpawˇ laˬ maˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law le, mvuhˇ yeˬ shawˉ pawˍ taˍ leh 11 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve law k'o laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˉ leh faˍ taˍ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law k'o iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le gu hehˉ leh faˍ taˍ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ หน่วย le oˇ ve a ma k'oˆ le, cell broadcast k'oˆ ve le, paw hpaw hpawˇ ข้อความ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo feu laˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ te le oˇ ve lehˬ, laꞈ tcuh laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui geh awˬ laˬ ve law k'o le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ geh awˬ sa taˇ haꞈ piˇ laˇ leh ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ sa taˇ g'a haꞈ yuˬ leh gu hehˉ gu faˍ g'a taˇ tuˬ awˬ pon piˇ laˇ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Oˇ ve lehˬ วิทยุ ทีวี teˇ ceuˬ le le hpawˇ aꞈ kehˉ vaiˇ ve le ข้อความ laˬ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh gu hehˉ gu faˍ chehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ k'oˆ maˬ yaꞈ nyi sha g'uˇ htaˇ le sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'oˆ maˬ ngaˬ hui Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo cuˉ awˬ le กาดหนองฮ่อ k'oˆ ve le cuˉ awˬ สนาม ศูนย์ประชุม le ศูนย์ประชุมแสดงสินค้านานาชาติ le k'ai kuiˬ hpawˇ cuˉ awˬ le ช้างเผือก taˍ nyuꞈ saˉ naˉ ช้างเผือก g'uˇ suhˍ hpawˇ yaꞈ k'aw coˇ teˇ caˆ k'oˆ maˬ kaˇ roˉ kaˍ baꞈ teˇ hkeh le iˉ kaˆ g'awˬ ve kaˇ hpehꞈ ve law k'oˆ maˬ, po htoˇ hk'aˬ hk'e te g'aꞈ naˍ maˇ suhˍ g'aꞈ gehˬ jaˇ ve hehˉ le ca dawˇ a nyi ve chaw, aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ htiˍ ve ceˇ 24 cehˬ le kaˇ yaꞈ k'aw aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ paiˍ ve ceˇ. Hk'e te leh aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ le paiˍ leh awˬ caˆ chaw aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te leh caˇ laˬ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ ehˉ kaꞈ le k'awꞈ paiˍ ve le k'awꞈ paiˍ ve ceˇ 25 cehˬ ceˇ. Hk'e te leh yehˬ maˇ k'oˆ mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ paˍ tiˍ ve le chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ naˬ ve ceˇ. Hk'e te leh aˬ miˍ kaꞈ k'awꞈ toꞈ ve ceˇ k'oˆ maˬ ร้านฮิปโก้ k'oˆ ve le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ aˬ miˍ kaꞈ toꞈ ve ceˇ mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ kaꞈ naˉ le aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ paiˍ leh aˬ miˍ caˆ le le aˬ miˍ caˆ naˉ le oˇ ve chawˇ a laˇ leh aˬ miˍ kaꞈ toꞈ ve ceˇ k'oˆ maˬ mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o g'aꞈ paˍ chaw le naˬ ve ceˇ le naˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw hkawˇ nawˇ a heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ geh awˬ mui laˬ ve teˇ g'aˇ chaw le naˬ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. G'aꞈ gehˬ jaˇ ve mehˍ nyiˇ g'aˇ tcuhˇ ve law le kaˇ hk'awꞈ le g'aꞈ paˍ law k'o naˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw hkawˇ nawˇ a heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ geh awˬ mui laˬ paˍ teˇ g'aˇ chaw naˬ jaˇ ve ceˇ le aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ htiˍ ve ceˇ k'oˆ maˬ kaˇ nyi nyi k'o kaˇ oˉ k'oˍ paˆ k'awꞈ maˇ hpehꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ cehˬ nehˆ hpehꞈ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ hk'aw tcuhˇ ve chaw tuˉ k'o maˇ suh naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ awˬ ceˬ awˬ jaˇ awˬ chehˇ a ve yehˬ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le aˬ miˍ kaꞈ teˇ yehˬ toꞈ baˬ ve mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ. Hk'e te mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ laiˉ hkeh ceˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ paˍ tiˍ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ hui Ciˇ maiˍ viˇ teˇ viˇ viˇ aˬ miˍ suh ve k'oˆ maˬ, saˉ yaˇ โทรศัพท์ kaꞈ maˇ g'a le yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la paˆ 8 naˍ riˍ 10 naˍ htiˇ htaˇ ceˇ k'oˆ maˬ po htoˇ le coˇ taˍ nyuꞈ ช้างเผือก saˉ naˉ yehˬ g'uˇ suhˍ yaꞈ k'aw teˇ caˆ coˇ kaꞈ ve k'oˆ maˬ le a loˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma ma ca k'ai naˍ maˇ suhˍ hk'e k'o, kaˇ roˉ kaꞈ baꞈ chaw iˉ kaˆ g'awˬ suhˍ paˍ kaˇ law k'oˆ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ chi ma ma htiˍ baˬ ve le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ chi le teˇ cehˬ ve kaꞈ awˬ sehˉ awˬ sehˉ ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. ca dawˇ a nyi kaˇ kaꞈ le, yehˬ kaꞈ paˆ e ve mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ kaꞈ laiˉ yehˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ paˍ teꞈ ve le, aˬ miˍ kaꞈ toꞈ le poˬ htoˬ. Ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ le. อุบัติเหตุ k'oˆ ve chi mehˆ teˇ miꞈ ve teˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ taˍ naˉ le g'aꞈ gehˬ jaˇ ve aꞈ shuˍ ve mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ kaꞈ chi ma ma htiˍ hteh peuˬ ve le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ paˍ hpawˇ poˬ htoˬ cawˇ suh chehˇ a ve chaw kaꞈ, a lo nyi ma suhˍ kaꞈ maˇ cawˬ hehˉ le, ha hpaw lawˬ lawˬ yoˬ le kawˆ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ yaꞈ k'aw ceˬ awˬ chehˇ ve teˇ yanˇ daꞈ ve hpawˇ awˬ lawn k'o mawˇ hawˇ caˇ sha ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ k'awꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve nyi le, shu kaˇ ca g'aꞈ htiˍ ca htiˍ daꞈ maˇ k'oˆ yaꞈ htiˍ keu laˇ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ htiˍ a laˇ k'o nyi le chi hk'e hpehꞈ la ve. A lo le chi kaꞈ อุบัติเหตุ k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ luˬ ve seˆ ve gaˬ la maˇ jaˇ mehˍ. Hpu ca shawˍ laˇ k'o hk'aˬ nyiˇ laˬ k'ai naˍ maˇ suhˍ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aꞈ shehˍ hpaˇ naˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hkawˇ nawˉ a heˆ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ geh mui laˬ ve teˇ g'aˇ chaw jaˇ jaˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo สติ taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon le. Yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ shehˆ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo aˬ miˍ suh ve สัญญาณอินเทอร์เน็ต maˇ g'a ve chaw chi ve aꞈ laˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ te leh dawˇ ve le. Chehˇ a kaꞈ โทรศัพท์ shaˉ yaˇ kaꞈ a g'a aˬ miˍ kaꞈ suh ve k'oˆ daꞈ ve le. Hk'e te leh a oˇ hk'e te a laˇ ve htaꞈ pa taw teˇ hkui gaˬ leh sha taˇ taˆ a laˇ ve naˉ le. Kaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ g'aꞈ htiˍ ve ceˇ k'oˆ leh le, aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ laiˉ chi cehˬ paˍ e ve ceˇ k'oˆ a laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ taˍ mehˍ le. Taˇ g'aꞈ gehˬ jaˇ leuˉ leh kaꞈ bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ caˇ taˇ dawˬ mehˍ le. Mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ tuˬ a htaˇ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ นายกรัฐมนตรี awˬ suhˉ g'a oˬ mehˍ le. Hk'e te leh นายกรัฐมนตรี awˬ suhˉ g'a oˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ htawˇ kaꞈ le yawˇ htaꞈ นายกรัฐมนตรี ve aˉ yaˇ tcuhˉ piˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ lehˬ นายกรัฐมนตรี 32 g'aˇ teˇ g'aˇ ve hk'a biˇ ve awˬ hk'aw lo g'a peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve นายกรัฐมนตรี 32 g'aˇ teˇ g'aˇ aˬ ma meh le. Le hk'a dehꞈ tawˆ a mehˍ le, นายอนุทิน ชาญวีรกูล meh ve yoˬ le. Yawˇ kaꞈ ka mui hpawˇ k'oˆ laˇ k'o ประสบการณ์ k'oˆ ve naˉ le, cawˬ laˬ ve maw jaˇ oˬ ve yoˬ le. รัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี kaꞈ te laˬ ve maˇ oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ le นายกรัฐมนตรี kaꞈ awˬ suhˉ g'a oˬ le. Hk'e k'o คณะรัฐมนตรี teˇ hpaˍ naˉ le yawˇ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ awˬ ha g'uˇ suhˍ awˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ, awˬ ha maˇ heˆ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ geh awˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ g'a yuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ naˉ le chi teˇ hkui kanˉ taˍ te k'ai maˇ g'a heˆ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ yawˇ hui ถวายปฏิญาณสัตย์ k'oˆ ve naˉ le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ geh awˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ g'a piˇ heˆ ve naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ maw maw law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ taˆ la leh le kanˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี le 32 g'aˇ teˇ g'aˇ นายอนุทิน ชาญวีรกูล k'oˆ ve, awˬ ha pa ve awˬ hk'aw lo kanˉ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ, hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o รัฐมนตรี teˇ hpaˍ awˬ piˍ teˇ chuˆ chi teˇ hkui le kanˉ g'a te k'ai chehˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o awˬ suhˉ teˇ chuˆ maˇ taˍ te g'a heˆ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ นายกรัฐมนตรี awˬ suhˉ teˇ g'aˇ le g'a peuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ le นายอนุทิน ชาญวีรกูล k'oˆ ve le นายกรัฐมนตรี 32 g'aˇ teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o yawˇ lehˬ le พรรคภูมิใจไทย awˬ hk'aw lo ve หัวหน้าพรรค hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh นายกรัฐมนตรี ve แคนดิเดต le keu taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ le kanˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ pawˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve chi lehˬ le lawˬ ve ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o นายกรัฐมนตรี le นายอนุทิน ชาญวีรกูล k'oˆ ve naˉ, yawˇ te k'ai tuˬ ve kanˉ lehˬ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ mawˇ hpfuhˇ jiˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve le taˇ kaˍ hpawˇ te leh kaꞈ le miˬ tcuhˉ hpawˇ gawˬ lehˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon le chi ve htaꞈ co caˇ leh haꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ naˉ mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ le mvuhˇmiˬ yaˇ chi teˇ hkui g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le chi ve awˉ lawˉ pa haˉ haꞈ gu laˇ-oˆ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hpehꞈ haˍ jaˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le นายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล k'oˆ ve naˉ le ngaˬ hui le Messenger hpawˇ kaꞈ maˇ haꞈ laˇ g'a heꞈ le, yuˬ veu laˇ leh รายการ tawˆ peuˬ aˉ shaˍ mehˍ, teˇ hkui lo a heꞈ mehˍ le. Teˇ hkui sheˍ le bvuhꞈ piˇ a haˍ le, teˇ hkui maˇ te yuˬ baˬ laˇ ve k'oˆ la le. Teˇ hkui lo a heꞈ mehˍ le, hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ maˇ heuˆ gaˇ ve law k'o kaꞈ tawˇ yaw keu a laˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ le, sa taˇ paˇ oˬ haˍ mehˍ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le a maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh nyiˇ baˬ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o sa taˇ paoˉ chehˇ leh ngaˬ nawˬ ve โทรศัพท์ haꞈ k'o le chi ไลฟ์สด chehˇ ve suˆ ce ve le. Hk'e k'o na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon ceh daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ, mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ hpawˇ, haˍ g'awˇ ve hpawˇ, chi le pa haˉ awˉ lawˉ haꞈ gu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh นายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล k'oˆ ve naˉ le, yawˇ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ, chi le โครงการ le คนละครึ่ง le, โครงการคนละครึ่ง chi oˇ htaˇ นายก le นายก awˬ piˍ teˇ g'aˇ naˉ ลุงตู่ taˍ ve te aˉ ve le chi ve awˬ k'awꞈ g'aꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. โครงการคนละครึ่ง le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve naˉ mawˇ vuiˬ ve awˬ hk'aw lo chi ve te ve lehˬ le maˇ oˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ cawˇ ve law ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ k'o le, รัฐบาล teˇ kuiˬ tawˆ laˇ k'o neˇ hui kaꞈ teˇ kuiˬ tawˆ k'o, รัฐบาล teˇ kuiˬ tawˆ laˇ ve aꞈ yehˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ yehˇ ve naˉ hpu le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hpu caw g'a ve yoˬ le. Mawˇ hawˇ paˍ mawˇ hawˇ g'a ve, vuiˬ caˇ paˍ vuiˬ caˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ a laˇ k'o le. Hk'e k'o mawˇ hawˇ paˍ le mawˇ maˇ hawˇ g'a laˇ k'o บริษัท mawˇ te tawˆ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te tawˆ maˇ g'a le. Hk'e k'o kanˉ ce ve chaw hk'a biˇ e k'ai ve yoˬ le. Chi lehˬ le cawˇ liˇ cawˇ liˇ gaˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o บริษัท awˬ hk'aw lo mawˇ te tawˆ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo te tawˆ leh le, teˇ pawˆ mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ piˇ hawˇ tcuh ve naˉ mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ hawˇ g'a laˇ k'o le, บริษัท chi kaꞈ g'uˇ suhˍ k'awꞈ te k'ai g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ mawˇ maˇ hawˇ g'a laˇ k'o บริษัท kaꞈ k'awꞈ te tawˆ maˇ g'a oˬ le. Aˬ ma te le k'o hawˇ tawˆ e maˇ g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ vuiˬ caˇ vuiˬ dawˬ paˍ chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ vuiˬ caˇ maˇ g'a laˇ k'o mawˇ hawˇ paˍ mawˇ hawˇ maˇ g'a le. Mawˇ k'awꞈ hawˇ maˇ g'a laˇ k'o oˇ บริษัท kanˉ te kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ pa haˉ k'awꞈ cawˬ ve te tawˆ kuiˬ naˉ, chaw kaꞈ kanˉ te paˍ kaꞈ k'awꞈ ce ve awˬ lawn k'o บริษัท kaꞈ g'a hpfuhˇ piˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chaw yaˇ shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ chi hk'e te cawˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ naˉ le ponˬ laˇ htaˇ le นายกลุงตู่ awˬ piˍ teˇ g'aˇ naˉ yawˇ te aˉ ve โครงการนโยบาย chi teˇ maˬ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu caw g'a ve ceˇ le กระตุ้นเศรษฐกิจ k'oˆ ve naˉ hpu caw g'a ve ceˇ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ caw k'ai g'a ve. Chi htaꞈ pa taw le นายกรัฐมนตรี รัฐบาล chi teˇ choˆ kaꞈ le yawˇ hui kaꞈ โครงการ chi ve aꞈ k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui saiˍ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo le saiˍ hk'aw mawˇ g'aˇ hteꞈ vuiˬ keu oˬ le gu hehˇ leh law a ve naˉ โครงการคนละครึ่ง ve aꞈ gu hehˇ leh law a ve le mawˇ g'aˇ hteꞈ vuiˬ keu chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o maˇ maw maw law k'o le daꞈ ve sa taˇ tawˆ la leh le โครงการคนละครึ่ง chi leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le taˍ laˇ k'o lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ vuiˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ la ve naˉ. Mawˇ vuiˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ laˇ k'o mawˇ hawˇ paˍ mawˇ hawˇ g'a ve, mawˇ hawˇ paˍ mawˇ hawˇ g'a laˇ k'o chaw kaꞈ kanˉ maˇ ci le บริษัท kanˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw kaꞈ kanˉ g'a k'awꞈ te caˇ ve. Hk'e k'o teˇ hpawˇ le le kaꞈ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ tuˬ k'ai gaˬ ve naˉ teˇ geh le. Teˇ g'aˇ e ceh tiˉ hpehˇ baˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ le teˇ geh, teˇ g'aˇ paiˍ k'o teˇ g'aˇ g'awˬ tu leh teˇ geh g'a k'ai ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ k'awꞈ taˆ la ve law k'o le yawˇ hui awˉ lawˉ haꞈ te k'ai tuˬ ve lehˬ โครงการคนละครึ่ง le chi le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ naˉ le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ taˆ la ve awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ. Hk'e te leh yehˇ ve kaꞈ le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo yehˇ ve ceˇ. Ehˉ paˍ awˉ taˇ shuˍ suhˆ baˬ oˬ le. Haˉ k'awꞈ download leh gu teh lo mehˍ le. Awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ te oˬ ceˇ application le awˬ lawn k'o นายกตู่ naˉ le ลุงตู่ te aˉ ve ehˉ paˍ awˉ taˇ chi yehˇ g'a jaˇ oˬ ve naˉ hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ yehˇ puiˉ jaˇ oˬ ve htaꞈ pa taw le. Awˬ suhˉ application maˇ k'awꞈ te oˬ ceˇ นายก le ลุงตู่ le awˬ piˍ teˇ g'aˇ te aˉ ve hk'a suhˍ naˉ le oˇ ve ehˉ paˍ awˉ taˇ k'awꞈ yehˇ leh oˇ ve k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ ehˉ paˍ awˉ taˇ yehˇ puiˉ oˬ le maˇ oˬ ve le a heˆ le a. Hk'e k'o le ehˉ paˍ awˉ taˇ hk'aw chaw laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ le. Hk'e k'o ehˉ paˍ awˉ taˇ chi application chi ve a le caˉ leh yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ dawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ law jaˇ heˆ mehˍ le awˬ lawn k'o yehˇ kaꞈ yehˇ puiˉ oˬ le yehˇ kaꞈ yehˇ sha. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ ve hpu mvuhˇmiˬ ve hpu kaꞈ naˉ le application awˬ suhˉ k'awꞈ te ve a hpu maˇ g'a k'awꞈ ลงทุน tuˬ loˍ naˉ a ma te le k'oˆ k'o cawˬ ve awˬ piˍ cawˬ ve yehˇ g'a daꞈ oˬ ve htaꞈ pa taw awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ te le teˇ pawˆ tiˉ นายก awˬ piˍ teˇ g'aˇ ลุงตู่ te aˉ ve ehˉ paˍ awˉ taˇ chi awˬ hk'aw lo le โครงการคนละครึ่ง le oˇ ve a caˉ leh yehˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Daꞈ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ, โครงการคนละครึ่ง dawˇ cawˇ a laˇ. Dawˇ cawˇ ve law k'o le nyi ma suhˍ ha tcuhˉ feu taˇ nyi mehˍ le. Le nyi ma suhˍ ha tcuhˉ feu taˇ nyi le dawˇ cawˇ ve law k'o le awˬ lawn k'o ngaˬ dawˇ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ le mawˇ vuiˬ gaˇ kaꞈ vuiˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ โครงการคนละครึ่ง chi loꞈ la leh awˬ mawˇ vuiˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ htehꞈ a laˇ k'o naˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ le heuˆ gaˇ ve caˇ gaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ vuiˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ laiˉ kaꞈ htawˇ kaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo le saiˍ hk'aw mawˇ g'aˇ hteꞈ vuiˬ keu chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ le g'aˇ hteꞈ vuiˬ keu chehˇ awˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ laˇ yehˇ gaˇ laˇ. โครงการคนละครึ่ง yehˇ gaˇ ve law k'o nyi ma suhˍ feu taˇ mehˍ. Facebook paˇ awˬ maˇ feu taˇ laˇ mawˬ k'oˆ ma, YouTube paˇ teˇ k'o taˇ laˇ mawˬ le nyi ma suhˍ awˬ ha feu taˇ nyi mehˍ le dawˇ cawˇ ve law k'o le awˬ bon uiˍ jaˇ le feu taˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o le ehˉ paˍ awˉ taˇ chi kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw yehˇ kaꞈ yehˇ laˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw yehˇ puiˉ oˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le gu hehˇ leh law taꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ ka la ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh ka mui hk'aw k'awꞈ loꞈ la shaˍ le. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ k'awˇ nyi k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo le ทักษิณ le นายก awˬ piˍ naˉ ทักษิณ yawˇ le คดีชั้น 14 k'oˆ ve naˉ peuˬ laˇ htaˇ yawˇ htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve yawˇ te yaꞈ taˍ ve hkawˇ hpiˆ naˉ le htawnˍ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ g'a chehˇ aw k'oˆ ve chaw le teˇ hpaˍ k'oˆ ve maˇ chehˇ a ve ceˇ, teˇ nyi kaꞈ teˇ hkui kaꞈ htawnˍ hk'aw maˇ g'a naˆ keu aˉ k'oˆ leh le. Chi ve awˬ lawn taˍ paˍ cawˬ leh taˍ leh ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo taˍ keu a ve naˉ. Hk'e te leh yaꞈ nyi le ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ paˍ ngaˇ g'aˇ le hk'a peu-eˬ kaꞈ ทักษิณ naˉ le yawˇ ve hkawˇ hpiˆ คดีชั้น 14 k'oˆ teˇ chi awˉ htehꞈ awˬ hk'aw lo ve คดี chi le yawˇ htaꞈ naˉ le htawnˍ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le k'awꞈ taˍ g'aw leh teˇ hk'awꞈ chi teˇ hkui taˍ g'aw ve ceˇ teˇ hk'awꞈ le k'awꞈ chehˇ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi htawnˍ ve kaˇ tcuhˇ leh htawnˍ hk'aw g'a loꞈ e awˬ ceˇ mehˍ le นายก ทักษิณ kaꞈ ponˬ laˇ htaˇ le laiˉ g'aˇ sa taˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ. ทักษิณ chi awˬ hpehꞈ sha jaˇ le hk'e k'o yawˇ caꞈ poˬ a liꞈ kawꞈ taˍ yawˇ mawˇ yawˇ cawˬ ve yawˇ caꞈ poˬ a liꞈ kawꞈ taˍ tcuhˇ leh nuˇ awˬ Singapore awˬ yaꞈ te maˇ yaꞈ leh nuˇ awˬ Dubai awˬ le yaꞈ e ve ceˇ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve ทักษิณ hpaw-e oˬ, htawnˍ hk'aw maˇ chehˇ gaˇ leh hkawˇ hpiˆ cawˬ leh hpaw-e oˬ k'oˆ ve naˉ le, hpaw-e tehꞈ maˇ heˆ law le k'awꞈ la awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ nyi suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai ve yoˬ le. Hk'e te leh ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ paˍ ngaˇ g'aˇ le yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ k'awꞈ yuˬ haw piˇ ve ceˇ. Yawˇ ve hkawˇ hpiˆ naˉ le htawnˍ hk'aw teˇ hk'awꞈ k'awꞈ taˍ chehˇ tcuh ve ceˇ. Yaꞈ nyi taˍ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o ha k'aˉ jaˇ k'oˆ ve naˉ, teˇ hpaˍ law k'o le cawˇ a k'oˆ pa kaꞈ cawˬ le. Le hk'aˬ hk'e kaꞈ chaw yaˇ chaw dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le, dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ naˉ le chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le te hpiˆ te yaꞈ ve law k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'oˆ awˬ chehˇ maˇ hpehꞈ le. ทักษิณ chaw hpehꞈ sha paw sha jaˇ aˉ yaˇ kaꞈ cawˬ ve le, hpehꞈ sha paw sha jaˇ hpu shi cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ kaꞈ le hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ te hpiˆ ve law k'o htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve le. Yaꞈ nyi taˍ g'aw ve ceˇ, yawˇ htaꞈ teˇ hk'awꞈ le htawnˍ hk'aw yuˬ haw ve ceˇ le. Hk'e k'o Naˉ le, yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ kaꞈ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ nyi ma luˬ paˍ k'o nyi ma luˬ tuˬ yoˬ le. Ha k'aˉ paˍ k'o ha k'aˉ ve yoˬ, hawˬ paˍ k'o hawˬ ve, ha lehˬ paˍ k'o ha lehˬ, g'uiˬ paˍ k'o g'uiˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve le. Kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ, aˉ yaˇ hk'aˬ ma cawˬ, hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ le, teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'oˆ lo maˇ g'a chehˇ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. กรมการจัดหางาน hpawˇ naˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le อธิบดีกรมการจัดหางาน hpawˇ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ le Finland mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve k'oˆ leh บริษัท teˇ maˬ hpaw leh haꞈ yuˬ ve law ceˇ le. บริษัท Berry k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma le, Finland mvuhˇmiˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw caˉ daꞈ leh te ve law ceˇ. Hk'e te leh ponˬ laˬ ve ha pa suhˉ ngaˇ nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo บริษัท chi ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo g'aꞈ chaˍ nyi ve awˬ hk'aw lo le yawˇ hui chi บริษัท chi awˬ htuiˍ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh, nuˇ awˬ Finland mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le suhˍ leh kanˉ te laˇ g'a k'oˆ ve chi naˉ le yawˇ hui chi le hiˍ ve law ceˇ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpu keu leh k'ai gaˬ awˬ k'ai awˬ k'ai gaˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ daꞈ ve hk'e le kanˉ maˇ g'a te ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ le kanˉ ga caˇ ve hpawˇ Finland mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ le naˉ le awˬ lawn yuˬ leh a yiˇ yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le บริษัท chi kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh hk'a dehꞈ จดทะเบียน leh hpaw a ve kaꞈ cawˬ le. Hk'e te leh hk'awˇ hpaw a ve hpu hiˍ caˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve law k'o, mvuhˇmiˬ ve le กรมการจัดหางาน hpawˇ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh le te laˇ taˍ ve saˉ naˉ teˇ hpaˍ บริษัท teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh caˉ daꞈ leh k'ai mehˍ. Chi beuꞈ hpu shi ca haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ laiˉ hk'aˇ cawˬ laˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ ve law k'o, hk'a dehꞈ nyi tehꞈ k'oˆ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ, Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ chaw ceˇ k'oˆ ma, aˬ laˬ hk'e awˬ ha g'aˇ ceˇ le, kanˉ ga caˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ hpawˇ loꞈ la leh mvuhˇ le จังหวัดสระแก้ว k'oˆ ve naˉ le mvuhˇ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve, maˇ k'oˆ le pfuhˇ chaw chaw la ve ceˇ 50 g'aˇ hpaˆ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve le. Hk'e te leh yuˬ g'a leh yawˇ hui aꞈ na piˇ ve aˬ ma te hk'e te hk'awˇ loꞈ la ve le k'oˆ na piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'oˆ ve le, Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te caˇ kuiˬ maˇ cawˬ, chehˇ aꞈ kaꞈ meuꞈ suh ve teˇ yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'awˇ hpaw loꞈ la leh kanˉ ca ga caˇ la ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. A loˬ, ha k'aˉ jaˇ le, chaw yaˇ kaꞈ a loˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon yoˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le maˇ chiˇ maˇ baˬ le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ k'ai laˇ chehˇ ve le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล leuˉ leh kaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kuiˬ awˬ hk'aˇ law k'o kaꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ luˬ kuiˬ seˆ kuiˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ laꞈ sheh chi leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kuiˬ awˬ hk'aˇ ve miˬguiˬ htaꞈ g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kuiˬ awˬ hk'aˇ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ taˍ luˬ mehˍ le. Chi kaꞈ shu mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le peu daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ, chi teˇ hkui le, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hk'e le ve teˇ a naˍ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ เชื้อไวรัส le RSV k'oˆ ve ceˇ, Yaˇ ehˉ duˬ ehˉ ngaˇ ha pa awˬ hawˉ ve teˇ moˍ geh awˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ maˇ chehˇ ve ceˇ. RSV k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma awˬ chiˇ hpoˆ lawˆ naˍ ve teˇ a naˍ le chi awˬ ve raˇ chi kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ i ve teˇ moˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve ceˇ mehˍ le. RSV k'oˆ ve le chi awˬ ve raˇ chi naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ naˬ jaˇ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ duˬ ehˉ le htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, shaˍ teꞈ taˍ leh faꞈ ceˇ le teˇ g'aˇ le le awˬ pa e teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le chaw maˇ jaˇ kuiˬ cehˬ nyuˆ cehˬ k'a kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo taˇ suhˍ ve ceˇ. Le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui yaˇ ehˉ geh awˬ le RSV k'oˆ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ le awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ leh lawˆ naˍ ve chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve law ceˇ. Yaˇ ehˉ le a shaꞈ i ve teˇ moˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ mehˍ. A naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˉ le shaˍ taˇ piˇ laˇ ve, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ RSV le a naˍ chi hpehꞈ ve, caˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ law le. Chi 31 nyi 8 ha pa le te leh ha pa 36 nyi 9 ha pa awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ RSV a naˍ hpehꞈ taˍ la ve, ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo teˇ mehˍ 65 g'aˇ ceˇ. Peuˬ laˬ taˉ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh mehˍ le 65 g'aˇ gaˬ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ RSV a naˍ hpehꞈ ve, hk'e te leh ngaˬ hui ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ naˉ le 598 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ le a shaꞈ i ve teˇ moˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ. Le a shaꞈ k'aw hk'awꞈ hawˉ ve teˇ moˍ le hpehꞈ maˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui le a lo yaꞈ puiˉ mehˍ RSV k'oˆ ve a naˍ chi awˬ ve raˇ chi hpehꞈ maˇ jaˇ ve kaꞈ อำเภอสันทราย naˍ baꞈ teˇ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo peuˬ aˉ k'o อำเภอเมือง อำเภอหางดง อำเภอแม่ริม le อำเภอสันป่าตอง hpawˇ ceˇ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le 65 g'aˇ ceˇ k'oˆ ma yaˇ ehˉ RSV a naˍ hpehꞈ ve, a naˍ chi kaꞈ naˬ jaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ naˉ awˬ chiˇ hpoˆ hpoˆ ve lawˆ naˍ ve te leh suh kaꞈ suh la ve yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ tehꞈ k'oˆ leh le, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ a naˍ naˍ beuˬ RSV a naˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ la leh yaˇ ehˉ geh awˬ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ chehˇ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˉ taˍ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha leh a naˍ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le kanˉ ga caˇ paˍ awˬ moˍ law ceˇ mehˍ tzuhˬ dawˬ maˇ jaˇ ve le, tzuhˬ dawˬ jaˇ ve kanˉ te caˇ paˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yehˇ leh kanˉ ga caˇ paˍ teˇ moˍ law ceˇ tzuhˬ dawˬ maˇ jaˇ ve. Hk'e te leh hawˉ hk'aˆ paˍ law ceˇ maˇ awˬ ve a shaꞈ 45 hk'awꞈ taˍ leh 59 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ dawˬ maˇ jaˇ law ceˇ. Le hk'e te leh le tzuhˬ dawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le suh maˇ ve kaꞈ le hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma aꞈ kehˉ suh maˇ ve law ceˇ k'oˆ ma, tzuhˬ dawˬ maˇ jaˇ leh naˬ leh suh ve le, a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh suh ve naˉ. Hk'e te leh tzuhˬ dawˬ maˇ jaˇ ve chaw neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ law ceˇ naˍ baꞈ teˇ nyiˇ, naˍ baꞈ teˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw naˍ baꞈ nyiˇ ภาคอีสาน hpawˇ law ceˇ tzuhˬ dawˬ jaˇ ve le a loˬ le, tzuhˬ dawˬ leh suh maˇ ve kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le cawˇ lawꞈ cawˇ lawꞈ e dawꞈ le, tzuhˬ dawˬ ve chi kaꞈ cawˇ lawꞈ cawˇ lawꞈ e dawꞈ mehˍ. Dawˬ maˇ jaˇ ve law k'o le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ pa haˉ cawˬ ve mehˍ le. Nyi ma hpawˇ uˉ nawꞈ nehˆ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve mehˍ le, tzuhˬ chi kaꞈ le. Hk'e k'o cawˇ lawꞈ keu lawꞈ e dawꞈ le, Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ tawˇ hkawˇ chi lehˬ teꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˇ puˍ caˇ luˉ dawˬ poˬ dawˬ luˉ law k'o venˇbaˆ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le tzuhˬ dawˬ ve kaꞈ cawˇ lawˬ keu lawˬ e shawˍ dawˬ mehˍ le. Dawˬ poˬ dawˬ luˉ law k'o venˇbaˆ mehˍ le. Luˬ tuˬ seˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la la ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tzuhˬ dawˬ ve chi kaꞈ dawˇ maˇ ve, pa haˉ cawˬ maˇ ve le, haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw dawˇ haˍ leh dawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ tzuhˬ g'aˇ hteꞈ dawˬ k'o g'aˇ hteꞈ haˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ tawˇ a mehˍ le, tzuhˬ g'aˇ hteꞈ dawˬ k'o g'aˇ hteꞈ haˍ g'awˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o hpehꞈ sha paw sha gaˇ ve law k'o tzuhˬ taˇ dawˬ le. Hk'e k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ k'awꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ taˉ ve 2567 hk'awꞈ le a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ, nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui k'oˆ ve naˉ, yaˇ nehˬ le liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ leh kanˉ te paˍ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nyi ma hpawˇ lo naˬ ve a naˬ le, nyi ma hpawˇ ve a naˬ hpehꞈ ve le maˇ taˆ la ve ceˇ. Awˇ laˬ awˇ sehˉ g'aˇ gaˬ ve law ceˇ, maˇ awˬ ve dawˇ maˇ ve a naˬ hpehꞈ leh le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ dawˆ pehˍ suh ve 93 g'aˇ hk'e gaˬ ve law ceˇ. Teˇ nyi ve aꞈ le, dawˇ maˇ jaˇ ve nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˬ hpehꞈ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ suh tuˬ te g'a ve naˉ, teˇ nyi ve aꞈ 93 g'aˇ hk'e gaˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ suh tuˬ te leh suh ve le, 5000 g'aˇ hk'e gaˬ ve law ceˇ. A nyi hk'awꞈ paˇ awˬ, ponˬ laˬ taˉ ve 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ chi ve lehˬ maˇ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. A nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, a shu yawˇ awˬ to suh tuˬ te leh suh g'a ve le, suh ve naˉ 5000 g'aˇ gaˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, dawˇ maˇ ve nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˬ hpehꞈ taˆ la ve kaꞈ awˇ laˬ awˇ sehˉ g'aˇ gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Oˬ le, dawˇ maˇ ve, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ, jeˬ cha jeˬ shehˍ maˇ g'a ve law k'o, teˇ hpaˍ k'o dawˇ haˍ ve dawˇ maˇ ve le, dawˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ awˬ leh meuˇ le, nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˬ hpehꞈ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ suh tuˬ te leh le suh ve le, Htaiˇ hkawˇ law k'o hk'aˇ to taiˍ k'oˆ ve naˉ le, Laˇ huˍ hkawˇ hteˇ k'oˆ k'o, suh tuˬ te leh suh ve le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ suh tuˬ te leh suh g'a ve naˉ le, chi hk'e hpehꞈ ve maˇ ve yoˬ le. Maˇ awˬ ve chi lehˬ, nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ heˍ lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw dawˇ haˍ tuˬ ve chaw cawˬ ve yoˬ le. Shaˉ g'oˍ a ceh ceh law k'o dawˇ haˍ tuˬ ve lehˬ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o awˬ maw ve, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ e teˇ hkui ceh dawˇ haˍ k'o ha lehˬ ve k'awꞈ loꞈ la ve kaꞈ cawˬ ve le. Chaw ngaˬ hui chaw yaˇ bon te a ve awˬ bon te a ve maˇ shu daꞈ ve htaꞈ pa taw, bon te maˇ k'o bon g'a maˇ k'o bon haꞈ shaˉ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ bon maˇ te law k'o bon maˇ g'a leh bon maˇ haꞈ shaˉ la k'o dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ loꞈ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le k'awꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ jaˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tzuhˬ teˇ dawˬ leh yaˇ kaꞈ maˇ te hkiˇ-oˬ ve leh le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi tzuhˬ dawˬ ve maˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh, tzuhˬ dawˬ ve, tzuhˬ teˇ dawˬ leh le yaˇ maˇ te hkiˇ-oˬ naˍ, yaˇ maˇ cawˬ puiˉ naˍ maˇ suhˍ le yaˇ ehˉ paw la ve i leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ ve law ceˇ. Yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ yehˬ k'a ca-oˬ ve teˇ hpaˍ le, yaˇ cawˬ g'a-oˬ ve teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve na piˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ maˇ heuˆ gaˇ tiˉ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o te te k'o yaˇ nehˬ yaˇ maˇ paw k'o e chaw mawˇ teˇ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai leh yaˇ ehˉ g'aˇ hteꞈ yawˇ k'ai leh le teˇ nyi law k'o lehˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ heuˆ la leh le kanˉ ga caˇ ve hpawˇ kaꞈ heuˆ la k'ai tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ a loˍ dawˇ haˍ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ mehˍ le. Shaˍ teˇ k'o e shaˍ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ i k'ai ve chaw mawˇ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai ve, chaw mawˇ law k'o e kanˉ te caˇ maˇ g'a-oˬ le. K'awꞈ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Le awˬ caˇ awˬ ma naˍ hpeh yaw bawˆ shehˉ tuˬ le awˬ hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ uˉ k'oˍ naˍ k'awꞈ mehˉ k'awꞈ heh hkuiˬ heh beuˬ te ve maˇ k'oˆ le uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ ไมเกรน hpehꞈ ve uˉ hpu hpeuˆ ve sha geh ve teˇ hpaˍ le ยาดมสมุนไพร cawˬ Le hk'e te leh, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu la hpehꞈ-oˬ ve yoˬ. Le maˇ leuˉ maˇ awˬ meh le haˆ keu la awˬ meh le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hk'aw miˉ kaꞈ g'aw laˇ maˇ hkiˇ-oˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi taˇ vaˇ taˇ vaˇ mui leh te toˇ jaˇ leh huiˍ jaˇ le mehˆ kaꞈ maˇ ngaˇ gaˬ la yoˬ le ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ le teˇ pawˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ mui-a leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ-oˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ le ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ,